Witam Was pięknie. Roztomili dzisiaj Wam wyrządzę o stonawskim Fajermonie. O stonawskim Fajermonie. Roztomańcie na niego prawią. Jak macie radzi to moi dżistani, to mi dajcie lajka, palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Tuż roztomili, kto słyszał pogodkę o Fajermonie. Myślę, że bardziej tuste loce, co bywają na zachodnim brzegu Olzy. No ja też długi roki o takownym podciepie nie wiedział, a jak se o nim poczytał, no to mi włosy postawały pod czopką. Hańdowni o nim żaden nie wiedział, ani nie słyszał. Ludzie wyrządzali iny o bandurkach, takich małych fajerach, co roz za czas wylazowały z bagna. Ale nie skorzy habierze ze Stonawy, kiedy szli do chałupy ze szachty, zaczęli prawić, że widzieli okrom bandurek, jeszcze coś większego. Najwięcej takownych pogodek wyrządzali przy kryglu piwa we stonawskiej aryndzie. Ale wiele razy było tak, że to rządzili a i na krzyźbo, bez piwa. Ale co to było, to ganz nie poradzili żyć. Jedni prawili, że widzieli człowieka bez głowy, co mu z karku buchał fajer, jako z pieca, co go rozhajcowali we werku. Inksi zaś prawili, że to je na ozajst wielkucny chłop, z Krystego go zaczli mianować z niemiecka Fajermon. Ale nie było tak, co by ten Fajermon siedział kańścik pod mostem, a czakał kogo by tukaj wylękać. Co zrobić, co by wylos z bagna, to pierwszy się dozwiedział Józef Michejda, kierydycki rod piską, jak szał ze szychty. Roz też, jak szał kole stonawskiego bagna, to se piską cały rod, bo przeca był piątek, wieczór po szychcie, zapiską 3 razy, a chnet uwidział Fajermona, kiedy mu szał fajer z karku. Dziepro po tym, stonawski farosz chłopom wyłożył, co to je ten Fajermon, bo poczytał starusną książkę o słowiańskich demonach, tuż było coś ich chytrzejszy. To była dusza, co goniła po świecie za korę. Za życie był chłopem, co nigdy za nic żadnemu nie podziękował, albo ubliżał zwierzętom. Fajermon długo musiał po świecie drepsić za korę, a czasem się przemieniał, a i za konia, a czakał na wybawieni. Za dnia gonił po gruntach, kany gazdowie orali ziemię, a i po miedzach, kany się suszyło siano. Dycki kaj komu pomogą przy robocie. A jak jaki gazda mu podziękował, to fajermoni się zmieniali w chłopa w białych oblyczkach, a już nie musiał więcej za korę po świecie chodzować. Tuż dobre, faroż im to tak wyłożył, a stary sztajgier, Francek, Noga, im żyk, co by nie drzistali, bo przeca to je inny gaz, metan, co wylazuje z bagna, a roz za czas się zapoli. Żadne bojki. Ale stało się tak, że jak Francek ganz krzyźby szał kole stonawskiego stawu ku chałupie, a piską, to naraz przed nim stanął Fajermon z fajerem miasto głowy. Od tego czasu już się nie śmiał z chłopów, hawierzy, jak wyrządzali o Fajermonie, a jak szał kole bagna, to już ani nie zapiskał. Tuż dowejcie se pozór. Jakbyście kiedyś szli przez Stonawę, nie piskajcie, raczej dzierżcie gębę zawzitą, jak nie chcecie na Fajermona natrefić.